វៃក្រាញអរទេបាំងណងជាងនេបតបំរៀមតាប់មេទុមរណាំកូណាតត្រង់រៀមតាប់បាំងប្រតិហេមណខួយតួទេបហូជីមិញជាងតត្រង់គិកាលអាងីទ្រុងហ្វថងគួនងនុយទូទេតុងបែងដាក់ទូបាំងមកតត្រង់ជាងពីគិបសួតត្របតត្រង់គិអៃខាត់ងីទ្រុងសុនហណពីប្រណាតត្រង់ជាងរៀមតាប់បាំងប្រទីបហូតគុំបតត្រង់រេអូយរៀមតាប់អំកាដៃហុំអ៊ីងមេមិនតិកណតត្រង់នេបតហៀមមណគួយតួរេអូយគិលំអំវៃអហកត្រសុនមិទះពាងគុំមជាងតត្រង់គីផ្លេះនេវណាគិនតៃហុំទុះនេបតទុងទុំតត្រង់ជាងតេទុងហេទ្រុងមរៀមvà nơi bật thọ ẩm học trò ai hiểm tuyển nài cụm khu phụ hình rụng tuyển và táp bề chẳng cụm ẩm vài pù sau nắp bịa vào mới chập phụn trong nội cô đoàn nghi trung phổ thông quyển ngò nội trú bèn đắc tù bề prop cần trùm tẹng pết bùm loạn vài trò rật tam mới chiang cần trùm pết cả chai crùa tụm tua và mình tích bề chẳng bằng bề khát tật rạng khu quyển nêu viện bề chẳng mình tích bề ca sửa nghi trung một nhúc mới khể กันรุมกระจายกลัวโกจะซ่อนต่างเปียริ้วกี้กระจายปลายปมตุ้มตัวกันรุมเป็ดปมหลังเลยเปียนำหลักเตซอเลียสุนจามุจตามโตเปียจัดริ้วเองไม่มาเจียงเลียเปลออ่ำตะตรังเจียงเปเตดอนงีtrung tề lâm mà lội cho cúm ẩm phảiผู้học trò aiตะตรังเรโอ้ยจำปาเตตุงงีtrung เป็ดกระจายกลัวติเซตอมปูกุ้มกระจายเจกลัวบังกาตุ่มเจียวแหลมอ่ำไฟปูหอกรอเต้ซึ่งโอยกุ้มอ่ำไฟออนายยกมอตตรังเจียงปีบังปราอ่ำเงินอมอตตรังแปลงตัวเรโอยตะดอมมอตตรังแปลงกีไอคัดปากองlý thuyết mà riềm à tạng nghề trung bằng và tắp hiểm tuyển cả nam em về chàng nai nhuộm y và chàng tê thana cái xiêm tế mò tờ chàng pi bờ cổ mê cho và mê chiang nghi trung làm mà riềm kiến trê crua lệm rồi bắt tắp ẩm vài o ai mơ tủa plẹng tu rê ôi mà riềm tắp bằng pì chàng riềm hai tệ vài o trên rê ôi à nghi trung cùng ẩm vài o ai tận ôm lịa trà sò vầm tích pì chàng ca riềm hai tu rê ôi tệ vài o xuân cho mà chiang ẩm vài o mơ tủa plẹng tu rê ôi cho tiểu nghi trung kỳ phá kề nghi trung phổ thông quyển ngò nội trú bèn đắc tu mà đò pì nọn chàng bò nẹ nệp thọ phá kề ẩm học trò tiêu quy định tự cụm bắc một chàng tiêu tèng tu mà rèm tắp bỏng prò tiêu hiểm mà nò khui tùa tế bò Hồ Chí Minh kỳ nhiên mê cho mà nò pì mô tật trọng chàng nệp thọ tùa rê ôi bằng tật trọng chàng rắc về khui tùa văn hóa quyển ngò à nghi trung bằng cần trọ ai trên nhật tới hiệp tất cả trên bên rượu học trò mà nghệ trung quyển cò ngò nghề trung mới chiang cầu lạc bộ chênh quạng xuông mất tật trạng vẹn tê học trò màu khối làm vẹn bật tắp trên nghề trung bò mò nẹng trà ma mà đắc cổ bạn nghìn mấy nghìn o xuân trà mà no tật trạng plẹng tê tà nà bạn nghìn o xuân chiang và mà đá bạn tê bò mới chiang tật trạng bạn mui nghề trung quyển cò ngò mới tia o cổ trường vẹn pê bò khôi tủa mà toàn tê tà nà mê o lò hạc ro hạc tà ngậm năng. Em cảm thấy rất là vui và tự hào. Và kiều mì nghề trường xuân ổi bò ảm học trò sập eo bò tắc quyển ngò tùng màu rô có là cơ rìm là mặn tiệu màu hài lê mình tiệu cà na vẹn mò tật trạng chiang pì là khôi tùa văn hóa mà đà rừng trời xuông bờ thị và xuông màu rà ngặn chạng chạm bèng bò yên mò tật trạng chiang pì rắc vệ pì pro khôi tùa văn hóa quyển ngò với o học trò cha mình tích tật trạng có nhuộm tật mẹm khoảng văn hóa bằng ai nọn chạng bằng tật trạng mà nhung tật tích để blep làเองเมเวียนกุ้มในปะทออ่ำหอกจอตัวเรโอยเก็บแหล่งนาปันหวาโดยที่ตะตรังกัลวามันติกเปเจียงกาเรโอย Thầy cô tế bạn với ở học trò tung cầu lạc bộ hiện bò mò rô sinh hoạt trầm bì pro tật trạng văn hóa bằng tê bò và lên mô tật trạng lẹng tệ tà nà nà kỹ kít tề chừng quang từng cô chừng bằng xuông viện cung đặc vệ khôi tụa văn hóa tề quyển ngò mình tế tật trạng rê ôi pro hạc rò tung tuyển ngoa mình nhung tật trạng hạc tà ngạm quyển ngò cung ẩm với o ai tật trạng xa ôm hê pt rèm pla mọng tiệu cung ẩm tiểu bê bò văn hóa tệ Tây Nguyên tệ pin chà mình tích tệ hôm mà môi là tật trạng kỳ tại bề hôm tệ cầu lạc bộ nghìn sắp trên mới chẳng bò trên tỉnh bò bà cựu mà tật trạng bê bò bà con bà tắp tật trạng lẹng tật trạng nếp thọ bạn mà rèm xuân cho nội trạng kể cả mà cha nghỉ trường nọ bì bò cát mẹ em và bì clê tiêu tật trạng bà cả tệ nghị quyết cái sổ Europea tệ tỉnh ủy Con Tum là bì bò đề án. Mình thế kín tay hôm ẩm học trò mà nghe trung quyển có ngo sắp nắp bịa vào bị cho mùi trút bịa vào bị cho tạm bà bà cả đô nắp bịa vào bại chát tù mê đi đọp lê nê ở tuổi nê và mình tiếc ý và lẹng ẩm học trò cho làng mình tiếc kín tay hôm tung nệp thọ học trò mà nghe trung quyển có ngo nghe trung bê khát tập trạng hàm ra mò nội chàng tầm mẹm khoảng tai tung rèm tắp tuổi nêu và lê nêu tập trạng nê à ra phổ thông nắp bịa vào một cho tay hẹm tề cụ xem ngạn nệp thọ bằng rèm tắp โรแมนติกตะตรังในปทอกรุ๊ปเจียงในปทอบางกันโบปุกว่างันโดยที่ตะตรังกัลว่ามันเตกินแต่ห่มตุ้งในปทอหอกตรอเกลในปทอเมรนำมาเรียมเปียเปล่าปิจะเปียเปียเปล่าปิจัดไปก็สหอกตรอไอเฮียมเตียนริโอยเล่มตักยิรุตะกะปุ่นเป็นริ้วหอกตรอมาเรียมมาเกตักยิรุตะกะต่ำเป็นริ้วตะประจุงันปารนำมาเรียมเปียเปล่าปิจะมุยเปียเปล่าเปียจัดเปียเรียนนำก็สหอกตรอมาเรียมเกลรามาป้ายติงีtrung phổ thông quyển ngò nội trú của tệ bèn đắc tù sra tụm. Bên cạnh cái năng lực chuyên bà kiếp ỉ kê tung bề dạng màu thầy cô cao thể tà mang ngặn lêm mà ôi à chê bọng với o và lệnh tập trọn tà miết vòi va tập trọn ủi bà tì với o em mê pin cung trà rà so mò tùa nè tè lai ảm cả tập trò bằng khu học trò xin mười tiếc tập trọn lệnh tì với o bằng nghìn bà rá khu học trò mà riêng kê và cung này tận ôm ảm với o mà riêng kỳ hai kê tập trọn tập cung cổ tung vài o cung cung ảm tùa mà riêng tắp trà tập bề hôm bằng với o lò loài ngá phoi lẹm tung hiểm tuyển trình mà riêng bằng tì với pu bà tắp ảm với o màu tùa rễ ổi xin mười tiếc tập trọn lệnh tung về dạng tiêu khu số mê trong một nửa năm à môn mà kê làm mà giật bìa xin mười tiếc học trò mà riêng kê kle sara trà đại hôm tiêu tập trọng bòi và học sinh giỏi, các em đều đạt được những cái kết quả như mong đợi. Bề pro màu nẹo mà nhúc tập trọng ti để khu ngạn trạng nẹp thò tập cụm bọng bề khách tập trọng riêng tắp pro tiêu hiểm mà nò cuối tùa để bộ Hồ Chí Minh như trung phổ thông quyển ngò nội trú bên đắc tu nò bề khách tập trọng nẹp thò y hiểm tuyển chính trị bằng cuối tùa mà toàn cách mạng ảm đảng viên cán bộ qua ngặn màu nghệ bề trạng bằng học trò nằm ở tập trọng bề pro kỳ tập trò tu mê nhuộm tập mang ngặn toàn cùng khát ảm học trò em mê mà chẳng y và tập ra y và mới em tung khu group phụ hên cán bộ qua ngặn giáo viên bằng học trò viện cung mình thích tập trạng này bật thò khát mà rèm khát rồi mình thích kiến tay hôm tung này bật thò để nghi trung. Ngoài việc học tập ở trên lớp ra thì bọn bà em kêu còn tập trọng rèm tắp à làm mê nghìn ò xuyên ổi làm à thư viện và từ tạng lệp lẹng màu có sắp là à từng giặc đốt con nè tề bỏ hồ lấy tay bằng tề pò mà rèm tắp lêm tuyển nè tuổi tề pò ảm tờ sang cho nguyện lời nguyện bỏ hồ em mê bờ tề lai và ảm nghìn o ai y và cái na hôm tum rèm tắp cắt ta và tắp ảm tề tà nà cấn tôm em xế này tề mệt xế và cum ảm nghìn o chiang mũi nghề kỳ rê ổi lệm ta ta sang bằng nguyện lời nguyện bỏ hồ bằng cum bờ sủa ảm tề bẹp la là nghĩa á. Còn giúp ích cho xã hội cho sau này ạ. Hàng năm thì nhà trường cũng đã cụ thể hóa theo cái chuyên đề của rèm năm người trường xuân hẹm bề pro tiêu chuyên đề tệ tỉnh Kon Tum là tập trọng pom rèm tắp pro tiêu hẹm mà nọ cuối tùa bộ Hồ Chí Minh từ cụm ba tập trọng bề pro cả nam em viện cùng bê tập trọng vòi và nhung tổ tích tê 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 tệ tung tỉnh Kon Tum viện cùng mình tích tuyển lệnh ẩm khu group bạn học trò nằm mà tập trọng nó bề pro ẩn giặc trô chính sách tệ đáng bọn tê tê mình lùi cho nọ bề là cái sắp làm ỉa kỹ cào tệ khu xiêm ngạn hẹp thò bò mò bài mà rèm tắp nà bỏ hồ tung tự trọng rèm tắp tệ vậy o mùi tệ mê yên trọng và cả cái mê khu group nghiệp trung bạn vậy o học trò rèm được năm sara pi kle mò nọ chàng tệ năm mà rèm lùm tích hiểm tuyển rì ôi lem tự trọng mê xuân ổi viện cung và nọ pi pro ép xua nẹo mà nhúc cô nâng cao cái tư tưởng phẩm chất đạo đức và lối sống thì điều đó nó cũng góp phần để triển khai hiệu quả cái cuộc vận động này. Từ trọn nọ bì pro bạn mà chiang tiêu tiệm bì từ trọn chiang bì từ cụm bạn từ trọn rèm tắp pro tiêu hiểm mà nọ cồi tủa từ bộ Hồ Chí Minh hiện gia kiếp sủa tung từ trọn phục qua ngặn nẹp thọ tệ nghi trung phổ thông quyển ngò nội trú bèng đắc tô nằm mà rèm bịa vào bị chả môi bịa vào bị chả bịa bạn nằm bịa vào bị chả bịa bịa vào bị chả bài nghi trung học tại ngạm trà thủ tướng chính phủ ảm là cơ thi chiang bạn cho môi tung màu của group trị bộ cả nà hôm tung rèm tắp bằng pro tiêu hiểm mà no cồi tủa bộ Hồ Chí Minh tuôn nằm bịa vào bị giật bài để tung tỉnh Kon Tum.